La alarma de aire se produce cuando el circuito nos quedó mal purgado y alcanza a ingresar aire en la línea. Por alguna situación se presenta una burbuja de aire grande. Ese aire va a entrar a la bomba de infusión, pero el paciente va a estar siempre seguro porque ese aire nunca le va a llegar al paciente. En la bomba siempre nos va a decir un letrerito que dice alarma de aire. O aire acumulado. En este caso yo le digo OK. La bomba me dice desconecta el paciente antes de purgar. Desconecto si es necesario y purgar la línea con 2 centímetros. Le voy a decir que sí. Cuando yo considere que ya pasó mi burbuja, le voy a estar y continuamos con nuestra infusión normalmente.